Ti kui̱ Salva Kiir ti wi̱ni diɛn, no matter what, ɛ ji̱n Gat Lɔkä. Ruac ɛmɛ wee ki yɛn Bor Cär in general. Yɛn Lɔw Nuer community. Ɛ yɛ ca dääk ɛ wun mi cɔl i̱ Bol Makuëë kɛnɛ Kuëë Nyalɛw ti go̱o̱r kɛn rɔɔdiɛn kä la kɛn. Wecdun ciɛ UNMISS kɛ ram kɛl. Thuk duël ikun diaal. Wec ɛnan ɛ UNMISS kɛ yɛn diaal. Mananɛ dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Bä yɛ jiö yɛn. Ɛ wecdun a ca dääk. Min tekä Laŋkɛn gua̱a̱mɛ. Mananɛ cɔal i̱ dee na rɔɔdiɛn ŋuk kärɛw. Kɛ ko̱r mi kui̱ kɔn mɛ nanɛ tɛɛr kɔnɛ. Tɛɛr kɔn opposition ni ji̱kiɛn mi thilɛ mi no̱o̱ŋ kɛ ciëndan. Please lɛ bi wäŋkun thi̱n kɔr. Kɔn män diaal tin kɔn in guiy nɛ yɛ ciɛ ti liŋ nɛ tin lät yɛn kɛ ci lɔcda yɛ tɛth dhɔran. Kɛ ɣöö cieŋ naan yɛn kɔn a kɛ ruay. Cieŋ naan yɛn kɔn a kɛ la̱t. Cieŋ naan yɛn kɔn a kɛ li̱eŋ. Min dee kɔn bɛ kuɔth kɛ mi kui̱ kɔn gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ. Ɛ mi ciek lɛ ŋu. Maar connection ɛmɛ cuali ɣöö nɛnɛ maar kumɛ mi bä na bɛ connect kɛ ɣöö mi ji̱ raan kumɛ kɛ ŋa̱ raan kumɛ bä. Ci jɛn naan dɔ̱ŋ dee dhɔran dee da wec gua̱a̱r. Min lät nɛ yɛ. Jiön ɛ yɛ ɣöö yɛn. Ti ri diaal cia kɛ nɛn kä thilɛ mi ken yɛn ɛ nɛn. Wecdun ɛŋu cia da̱a̱ thi̱n ɔ. Mi ci kɔn ko̱k ɛ guiy yɛn ɛ. Pua̱nykun mi cia ko̱k ɛ car yɛn ɛ kärɔɔdun. Min cia da̱a̱ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Kumɛ ɣän cia juɔcni kä mi yɔl i̱ Pajut. Kɛn section ikun diaal tëë kɔn tëë thi̱n cia luɔcni gua̱a̱thdan ɛ bɛ thi̱n kä Pajut. A wee cia rɔ̱dun bɛ da̱a̱ cia bɛ ruac kɛ thuk gööli. Ɛ jɛn ɛn ko̱k kumɛ involve mëë bɛ dhɔrandan kän kɔn nyieny kɛ jɛ. Ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ kɛ kumɛ ni ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛ ni kä Walgak wä ni kä Pajut. Jɛn ko̱r mɛ ci kɔn ɛ tɛɛr kɔn kɛ ji̱ kumɛ. Ko̱ri ti kɔ̱kiɛn ti gäŋ kɔn rɔ̱dan kɛ kɔn rɔ ci näk rɔ. Kɔ mi cɛ dee wee romɛ la kɔn bi kɔn guiy ɣöö ci jɛn dee kɔn lat. Carɛ mɔ ŋuɔ̱tdɛ mi te yɛn thi̱n. Lɔw mɔ ro̱ŋ yɛn thi̱n yɛn gaat diaal tɔ. Kä wuni lɔɔkä tëë kɔn tëë la gua̱a̱ri. Tëë ca kɔk kɛ yio̱w. Thilɛ mi dee lɔ wuɔth pi̱w. Ɛ cäŋɛ ni puɔ̱ny yiër mi ca lar ɛ wee bɛ ben rɛy lɔkä ba tɛt bɛ ben rɛy lɔkä mi ci lɔw tëë wal ɛ lar. Ɛn wee ci nɛy go̱r ɛ yiër mɛ ciaŋ ɛ cäŋɛ nɛy ni wä ni nhɔk nɛy ɛ. Ca dee lath ɛ yiër mɛ. Kuay ɛ lɛ ji̱n yɛn kuay ti nyuani ti ala kuay ti wi̱i̱k ti ci pay ben ti. Ri̱cni kɔ ti ri nhɔakä ni ɣöö mi ca i̱ moc kɔ duɔ̱ɔ̱r. Guɔ̱r kɛ ni na rɔm kɛ yɛn nikä kä bä yɛ raan nikä. Yɛn kuay tɔ. Dee wec lɔkä bɛ dä. Kɛ kumɛ Salva Kiir mi cäŋɛ ni ɛ nɛy tin te rɛydɛ. Kukɛ suffering. Nɛy tin kɔn in te rɛy kumɛ tin tekɛ guɔ̱r di̱t. Tin mual nhiam Salva Kiir 24/7. Tin te raan kɛ mi jiäkɛ mi cam gaat kɛ jɛ. Ŋot kɛ kukɛ suffering. Kä jɛn kumɛ Salva Kiir. Wec gua̱a̱r mi lar yɛ min te kä Laŋkɛn. Nyuɔ̱ɔ̱r ɛ thi̱n, ca̱r ɛ thi̱n. Thilɛ mi bi yɛ mi luɔth thi̱n mɛn cäŋ kɛn. Kä gaari tɔ̱rɔ̱ cuarɛ kɛ guur. Raan mi ci lät wi̱i̱, ci lät wi̱i̱. Cu rɔɔdu lɛl a pual. Kɛ mi thilɛ mi dɔ̱ŋ bi nyɔɔl läni mɛn cäŋ kɛn. Mi ca lar ɣöö ca i̱ go̱r wi̱i̱ ci jiɛɛn gua̱a̱th ɛ danɛ kuany kɛ ji̱ commissioner thi̱n. Mi deri rɔɔdu wä lɛl ɔ tɛk kɛ gua̱a̱th mi deri wä buɔ̱m thi̱n go̱lä. Kɛ nɛy tɔ ŋa̱c kɛ ji̱n i̱ wän. Kä yɛn nɛy tɔ bia ram mi kui̱ yɛn ni wän mi liŋ yɛn ni jɛ. Bia ben guɔ̱ɔ̱rɔ. Kɛ yɛn nɛy ti cia rɔɔdun ka̱m lia̱a̱ ciɛ kɛ yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ tëëdi. Mi wä na kɛ a gikɛ. Tɔ̱rɔ̱ mi cia wä guiy yɛn kɛ. Ko̱r mɛ tekɛ Laŋkɛn ɔ. I̱ cia rɔ̱dun da̱a̱k kärɛ wä tëëkɛ ji̱ kuec ɛmɛ, i̱ kɛ ji̱ kuec ɛmɛ bi na yiëëth wä yɛn ji̱ wec tin kɔn kula diëël kɛ wec tin kula nyuur wec ni ciaŋ. Wä yɛn ciaŋdiɛn jakä jiɛ wecdiɛn kɛ mi kui̱ kɛn tharɛ ɣöö ŋu tɛɛr yɛn exactly. Mostly ni kun la interest ni kun in go̱o̱r yɛn kɛ. Wä yɛn kɛ däni wec, wä yɛn kɛ näni gaat wec gua̱a̱rɛ mi tëëdi. Wecdun derɛ la yun ni mi̱th ba ŋu thilɛ mi lät yɛn kɛ kui̱dɛ. Bia buɔ̱mdun bia bi jakä buɔ̱m mi thil luɔt inäk yɛ rɔ̱ kärɔ̱ tɛ gal lɔɔkä mi ci rɔ mi näk kɛ gal lɔɔkä ni mi ku kɔn pith. Ni ɛn tɛɛr wecdan kɔn, tɛɛr wecdan kɔn. Sometime mi cie guiy ɛn ɔmɔ jɛn gat ŋuɛn ma ŋu kɛ guiy jɛ la cɛr mi nanɛ kɛ kiɛ mɛ bap kɛ ni kɛ cieŋ ala näk jɛ. Ala pälidi. Ɛmum mi go̱o̱ri ni niɛn ram mi naan ɛn dɔ̱ŋ ŋäc yɛ ɣöö nɛn ɛ dɔ̱ŋ ci ram ɔ ci nä ba wä col i̱ jɛ ram ɔ. Tɛɛr kɔn kɛ ŋäc kɛn ko̱r kɔn diaal kɔn la rom kɔn la kɔn. Dee kɔn bɛ rom ɛ ko̱r kumɛ Junub mi thil mi ci kɔn a cip thi̱n. Gaat kɔn dee tekä kumɛ Junub lɛ ŋu ya mɛ no̱o̱ŋ yaŋ ni amara kɛl. Cäŋɛ ni satellite ruac kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n pay kɔn jɛ this year. Kɛ min ci UN jɛ kulɛ involve mɔ. Ɛ lɛ ŋu mi cɛ mi lät kä kɔn yaŋ ni car wecdan dhan thilɛ kiɛr. Ca dee la jiɛn ni kä Jubɛ dee wän dhɔran. Kɛ ɣöö thilɛ kiɛr i̱ dee block kamä nɔmɔ. Kɛ ɣöö göör kɛ ni rɔ̱diɛn kä gat kɔn in te rɛy kɛ ti dee kɔn rɔ̱dan bɛ näk kɛ kɛ ŋot kɔn rɔ̱dan rɔm kɔn rɔ̱dan kɛ ɣɔw. Ji̱n mi rɔm mi rɔɔdu kɛ yaŋ bi rɔɔdu bɛ näk kɛ ram mi ci cuɔm yio̱o̱ni ŋi̱i̱c la jɛt bi ji̱ ram mi dɔ̱diɛn wä tɛɛr kɛn ya mɛny mac mi dueec ni ɛn kuëth ni gɛr kɛ ni jɛ. Dho̱l ɛ tɔɔdɛ gɛr jɛ ku yiëër ɛ bɛ kulɛ wä lil kuaŋ ɔl bɛ kulɛ wä wä rɛy lɔkä raar kɛ ciökɛ. Cäŋ ni ɛn gɛr ria̱a̱c lua̱ŋ ɛ gɛr. A kɛn ɛ tɔ̱ dee ben ɛ tɔ̱ nɛy ti go̱r kɛ ni rɔ̱diɛn kal a kɛn. Ɛ bia rɔ̱dun ku rɛɛ däär ben ni kä ruac ɛmɔ ɣöö bia rɔ̱dun rɛɛ däär kɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri ɣöö dee gaa lɔɔkä diaal liäk ɛnä. Mi̱eth ti kɔn ɛ amänkiɛn ba̱ny UN. Kä kööbɛ li̱w ciekdu li̱w gatdu li̱w ŋutdu ci dee mi liɛŋ. Ji̱n tɛm mi bi kumɛ Salva Kiir wä nööŋ go̱o̱ri ni ni kɔm. Niɛn kɔn nɛy ti ruac ti dɔ̱ŋ dee raan tekɛ kɔm. Kä ci raan ɛ kap kɛ däärɛ ŋut ɛ nyuuri ni piny. Ciɛ jiɛn inan dɔ̱ŋ deri däk wecdun kɔm thakin mi thil mi bi ben cam rɛydu tomorrow. Bɛ yi lɛl ŋu. Cuarɛ rɔ̱dun näk kɛ mi thil kɔr. Nɛmɛ bɛ nɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m kɔn. Bɛ janä wecdan kä mi thil luɔt kä kɔn ni mëë ku kɔn te ko̱o̱r. Nikɛ kɛn päl diaal i̱ ti ɛ tuɔk kɔn ko̱o̱r. Ɛ tuɔk kɔn yuan maay. Ɛ damɛ min diɛn. Cia ni jiäkä nuɔ̱ri. Kä ci kɔn i̱ jiɛn ci kɔn wä ni dhɔran. Tëëkɛ nɛy ti lat kɛ jɛ kɛ lëëpkiɛn a kua jiäkɛ lɔw. A jiäkɛ ba mi ciekɛ lia̱a̱ lɛ nɛn kɛ ɣöö min te kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɔ. A wa ci kɔn li̱w. Kä biɛt kɔn kɛ biɛtdan. Thilɛ ram mi bä bɛ wiee. Thilɛ ram bä wä bä lat cär. Thilɛ ram bä na bɛ blame i̱ bia lua̱k nɛy kɛ ɣöö kɔn la lät kɔn nyin kɔn la kɔn i̱ wän. Dee yɛ rɔɔdun ben car. Yɛ nɛy ti kɛ kɛn yɛn kä rɔɔdun ŋääth yɛn ni rɔ kärɔ. Dee yɛ rɔɔdun ben car ba yɛ ben da̱a̱ ɛ kumɛ Salva Kiir mi kui̱ yɛn gua̱a̱ bɛ thi̱n. Gat nyaa lɛw lät ni boy näär ni go̱ny bi liɛw. Kɔn tëë diaal yɛ yi go̱ny wä pen wä ba wä kuny kä kööbɛ kɛn i̱ diaal in kɔn la history ɛ ti lɔcdɛ. Pilɛ rɔɔdɛ kɔm kööbɛ bɛ wä la raan a i̱ ɣöö after that bɛ rɔɔdɛ kulɛ wä wɛl. Bɛ ko̱n näärä kulɛ bɛ tɛɛr jälɛ kä ruaadɛ cɛ jäl kɛ gaat ciɛ näärä dɛ kɛɛl. Kä ni ɛn puɔ̱ny ciekdɛ mëëdan ɛ känɛ ni cop kä Jubɛ. Pal kɛ ciek ëëdan ni tekä Uganda mëë känɛ ni cop kä Jubɛ cɛ puɔ̱t kɛɛl kɛ na. Cɛ wä kä tiɛɛr go̱o̱l mi tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ Salva Kiir ŋu mëë känɛ kɛ yu nyuur wi̱c. Ɛn kun a rɔ̱diɛn lɛ kuëël kɛ piny kun a lɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Pagak bi na rɔ̱ kulɛ win. Kä kɛn cam jiɛc diaal tɛ kɔn tëë nak kɛ wei. Mi cia wee guiy yɛnɛ yɛn ti ri latdɛ kɛ kɛ wäth ti di̱t. Ti ri kɛ ni tɛɛ 2013 la kaaru mëëdan ɛ tɛɛ kɛ mi lo̱wi kä jɛ mëë tɛɛ mi lo̱wi mi ca lät kä jɛ kɛ ɣöö kɔn lɔw te kɔn kɛ wudut mi ca duɔ̱ɔ̱r la ri nööwɛ jɛ nööw kɛ ta̱a̱ ëëdan ɛ la cieŋ kɛ kɔn. Mëë ca lar ɣöö puɔ̱nydɛ go̱ny bi li̱w ca ri̱ŋ kɛ bi nööŋ wi̱c kɛ ɣöö go̱ny puɔ̱nydɛ mëëdan ɛ cɛ la̱t ciɛ mi nhɔakɛ. Cɛ bä ben wi̱c kän go̱ny känɛ ben mi ci gat nyiman kɔm jiɛ mi rɔm jɛn mi gɔ̱r jɛn. Bɛ naŋ kɛ jɛn kɔm kuey ɛmɛ cɔal i̱ kɔm kuey a i̱ ɣöö. Irun bɛ rɔɔdɛ wä rit. Bɛ i̱ ti ri näärä bɛ wä nyɔk nɔŋ yɛ. Bia rɔɔdun bɛ nä kɔɔrɛ ŋäc yɛn tharɛ ɛmi lätdɛ. Kä ni ɛn go̱ny bi li̱w ni mëëdan ɛ dɔ̱ŋ tëë kuäärä ɛ cam kɛ kɛ yio̱w South Sudan cɛ gɔ̱r ni ɛn gat gan man. Gat nyiee mani ti kuan alɛ na walɛ ŋäni kɛn dee gɔ̱rä kɛn dhɔr yɛn ɛ ciɛk. Ni ɛn wec ciɛn bo̱o̱th ɛ dap jɛ thi̱n ni ɛn thok duëël yɛn. Cɛ ŋa̱ bɛ gɔ̱a̱r kɛ gat mani kɛɛl mëëda. Mi la wec yɛ la ni in ti ruɛth ni in ti ci li̱w. Ti kua boy diɛl in no̱o̱ŋ nhial ɛ gat tëë kɔn tëë ya nyin tëë ca tɔr tëë ya mi̱eth ŋi̱i̱c. Ti ci raan la go̱r ɣöö mi cä kɔm jiɛ dee bɛ raar wi̱i̱dɛ. Lanɛ thuɔ̱k wi̱i̱dan. Thil la thuk kɛ kä kɔn lɔ bɛ kɔn tip. Seriously. Ko̱ mi la dueny kɔn mi ci rɔɔdɛ lot piny bi kɔn a dueny piny. Ca ruac lɔ kä la lat kɛ like this. Ca nɛmɛ la lɛl kɛ ɛliŋu. Ba ruacdan wä lat i̱di go̱lä. Mi ca ŋɔaani lat frankly ba kä la kä table. Ɛ wä nɛmɛ duer. Gua̱a̱ bi na wä ruac thi̱n ɛ wi̱ndiɛn. Wec ɛmɔ nɛy ti kɔn ba idäk kɛ kɔn kä nɛy ti ba ilat kɛ kɔn kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bi ruac thi̱n kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti te tek ti. Thilɛ ɣɔw nɛy ti kɔ̱kiɛn bi ben. Lan ni wecdan kɛ car kɛl kɛ lɔc kɛl. Wut ɛmɛ cɔal i̱ Bol Makuëë ya rɔ̱diɛn wä connect today kɛnɛ kuëëth ma kuay kuëë kɛ rɔ̱n ɛmɛ kɛ dhɔr. Kɛ ɣöö kuëëth da̱a̱ kui̱c jɛ kɛ köp ya rɔm thi̱n. Mɛni mi ca bɛ ka̱m kuäärä. Ba rɔ̱diɛn bɛ connect kɛ kumɛ Salva Kiir mi no̱o̱ŋ ni da̱k wec. Kumɛ Salva Kiir cɛ no̱o̱ŋ ni ɣöö bi wecdan bɛ gɔaa. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ kɔn bɛ kuɔ̱ɔ̱th. Bi ko̱ran i̱ di̱i̱t to involve banɛ rɔ tim. Bi lɔcdɛ kulɛ tɛɛth. Bɛ kulɛ puɔt bul. Kɛ ɣöö mi tɛɛkɛ mi näk nuäär ɛn i̱ thɛk cɔ nuäärä mi tɛɛk mi näk jɛ bɛ duɔ̱p. Ɛ jɛn puɔ̱t kɛ bul kä Jubɛ. Ɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛn ni nuäär thɛk cɔn mi ci tekɛ riɛk ɛ ca nääc to the maximum. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaacdiɛn kä kɔn nuäärä kɔn ti lo̱k kɔn rɔ̱dan to the maximum. Nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ te lɔcdan kä ko̱ri kɔn te war. Nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ ci kɔn car i̱ ɣöö teni kɔn ko̱o̱r. Car kɔn ni ko̱o̱r i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë kɔn tëë la tɛr kɛ kɛ bieth kɛnɛ buɔy cɔr. Kɛn te lo̱cni kɔn. Guiy in gat nuäärä kä ɛ jɛn ram mi dee tëër ko̱o̱r ɛ bum kɛ yiëëc ku kɛɛliw kɛ car ku kɛɛliw. Ɛ jɛn gat nuäärä mɔ mi ko̱o̱r mi i̱ ben gua̱a̱m dɔ̱diɛn ɛ ɣöö deri yak deri ɛ woc kɛ ram mi gɔ̱r mi deri jiɛ nyuuri kɛ nyuuru. Mi näk ciekdä kä näk gaatkä. Ba wat dee yanikä kɛ generation to generation ŋa̱ ram mi tɛɛr koth dämän ɛ thuɔ̱k. I'm done. I just need to protect my kid. Thilɛ ram mi lar jɛ ruac ɛmɔ. Jakɛ gaatkun kä kuakɛ humiliate, kuakɛ abuse. Ɛ wun di cär kɛ yɛ. Kua gaatkiɛn la tɔ̱w. Kua bol gaatkiɛn la pua̱t. Kua gaatkiɛn la la̱th duël gɔ̱rä. Yɛn ɛ youth yɛn ɛ gaatkun i̱. Tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee kulɛ wa buɔ̱mdun run. Nuääri bia la kuany mɛn ɛ. Ɛ jɛn confusion kiɛ thiek ko̱o̱r. Kuoth muɔ̱ɔ̱n ɛ naan dee kɔn ɛ buɔy tin lätdɛ kä kɔn. A mac ba naŋ cä rimɛ ba wä ba̱ny kɔn in thɔŋ. Dee kɔn lɔ ca röök kɛn di kɔn in a nöŋ kɔn dee kɔn rɔ näk kɛ kɛ rɔ̱dan. Ɛŋu ya tun kɛ raar kɛ nɛy tin kɔn in thil lua̱ŋ tɔ. Yɛn ji̱ thɛk cɔn nɔmɔ bia kɛ liny kɛn yɔ̱a̱ŋkun kɛ cueerkun kɛ mi̱eethkun bia kɛ jiök bia kɛ Jubɛ. Jubɛ jiɛn gua̱a̱thdan dɔ̱ŋ te mi̱eeth diaal thi̱n. Thilɛ mi go̱o̱r caap gua̱a̱m kɔn i̱ ɛn nɛy ni ɣɔ̱k. Ca nɛy no̱ŋ mɛth bia gueyni bɛ guɔ̱ɔ̱r. Te ɣɔw kɛ kumɛ tëëkɛ yuk ɛn mi ba cɔl te ŋot di ɛŋa mi tekɛ power. Kä kumɛ Salva Kiir naan in te nath in. Kiɛ lo̱l ɛ ku deny ni na dɛy rɛk. Kä lo̱l ɛ ni cia mi̱eth ɛ te ni jiay. Bia kɛ lɛ ni mi̱eth bikɛ te ni jiay ɛ thim ba lät kä yɛ. Ɛ yɛn ya ku la today ɛ ɣöö kuɛ a däär ɛ wec. Ɛ kä ku ben wi̱i̱ ɛ leŋ la ba bä lät kä na kɛn. Ɛ la ba bä tuɔɔk ni dhomänku ba bä tuɔɔk ni ɣöö ba wec ba bɛ cua̱th ba kuat diaal ba kɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r ba duel wal ba kɛ bɛ dä ba kɛ bɛ cua̱th bi cieŋ bɛ jiääk. Ɛn ni kɛn la ba bä la̱t ɔ. Puɔ̱ny wä lony. Ram kɛl mi dey. Mi ci mɔ cap. Ŋäc yɛ ruli dey ni mi nyieny dey ni kɛ naath. Ca ɣɔ̱k näk, ca män näk, ca gaat näk. Nyieny ni dey ni tu dey ni. Mi ca rɛk cap mɔ ca jiɛkɛn ba gɔ̱l. Kä ca i̱ gɔ̱r ba cap ba kɛ mess up kɛ ko̱r dey ni. Kä ŋäni jɛn ɛ ci lar ɣöö dɛn kop duun rɛy lɔkä. Na kɛ mɛn man plan kiɛ. Ɛ jɛn mi tekä Jubɛ ci nyir in te rɛydiɛn i̱ wän kɛn juu diaal kɛ kɔn. Mi dee yɛ rɔɔdun bɛ da̱a̱k kä rɔɔdun ci dee gɔaa ni ɣöö dee yɛ näk ɛ boc kɛɛl. Dee ŋa̱cni jiök ɣöö cɛ tiam ni yɛ ko̱ thilɛ mi dee lɛl kɛ ɣöö ca yɛ juɔr wäl kɛɛliw. Kä yɛn gal lɔkä ti kɔn in na̱k kɛ lɔcdun a bum kä ŋa̱c yɛ jiök ɣöö lat mi cia lat. 100%. Min cia lat rɛy ko̱r mɛ. Ɣöö dak ɛlɔ̱ŋ la ɣöö la kuɛn kɔn tin kɔn in canɛ lat. Seriously. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱r mi tɔt, ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö wecdan thilɛ yiër ti gaŋ kɛ thɔr biɛli. Nyiecni kɔn kɛ kumɛ wäl kɛɛliw. A ciɛ Uganda kärɔadɛ kɛnɛ South Sudan. Duay kɛ kɔn mac kɛ nhial, nyieny kɔn kɛ thɔr biɛli kɛ piny. Kä ŋotdɛ luäŋ kɔnɛ. Ɛ mi dee yɛ rɔɔdun bɛ moc kɛ buɔl luɔwni. I̱ tekɛ ɣöö bia rɔɔdun bɛ da̱k i̱ nyieny yɛn kä rɔɔdun ɣath gal ɔkä. Nɔmɔ ca̱run kärɔa. Min kuram la cär kɛ ca̱rɛ kärɔadɛ thilɛ ɣöö ca mat kɔn ciɛ ŋueen, kɔn ciɛ ŋueen, kɔn ciɛ ŋueen thilɛ. Ca̱ru kärɔadu ji̱ ram mɔ. Deri yɛ guiy ɣöö mëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci kään thi̱n. Ɛ mi deri mi dɔ̱diɛn nyɔl leni mi ci rɔɔdɛ liŋ kɛ ji̱. Mi no̱ŋ kɛ ji̱ gua̱a̱m mi ci ŋäc. Kumɛ Salva Kiir ca ŋun ɛ ɣä cip thi̱n. Dhɔrandan thilɛ mi ci no̱o̱ŋ at all. Ni mëë kukɛ ti thi̱n ɛmɛ jiök a luath thua̱ni ni long time. Go̱o̱ny bi li̱ewni. Name them kɛn gaari kɔn diaal. Thilɛ mi go̱r kɛ pi cop rɛy lɔ kä mi naan mi dee kɔ rɔ luäk kɛ jɛ luäk kɔ rɔ niɛŋ kɛ ɣɔɔ kɔn kɛ bɛl kɔn. Kɛ ɣöö kɔc lɔaac naan te kɔn kɛ ɣöö mi tëëkɛ duun mi tɔɔt mi tekɛ ji̱ la wi̱i̱ ro̱ŋ ɛŋä. Bä pi̱i̱th ni jɛ gɔaa. And then bä grow up like that. Bä bä raar. Ala mi bi na luäk. Bi duun wä la̱r kɛ kɔc lɔaacdu mi di̱i̱t bi Kuoth Nhial ben wä puɔth thi̱n. Bi duun bɛ wä gɔaa bi rɔɔdu yiath piny bi te wei. Bi cie muɔɔr inyɔk alaw. Ɛ yɛn tiek ëëdan ɛ yɛn kɔn rɔɔdan. Ala ri̱c ɛ ciɛk ɛmɛ ri̱c ɛ tɔɔt ɛmɛ cɔal i̱ cär Kuoth cɔal i̱ nya bo̱r jiöök cɔal i̱ ŋuɛ. Ci mɔ pot cɔt giɛɛr kɛnɛ tuɔ̱c tuɔ̱c ni kɛ liɛth ni tëë kɔn. Ri̱c ɛ duŋ tiit ɛmɛ i̱ bɛ tëë ciööt ŋam ŋam di ca pämu. Ri̱c ɛmɛ ca ri̱c mi̱eth mi thil mi jäl kɛ jɛ kulu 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 kulu. Ca ri̱c mi thil luɔt mi ka̱n mɛnɛ ri̱c mi dee nä nɛnɛ kä guurɛ ni niɛm mi näk jɛ pa̱ny. Yec ci dhol mi cɔal i̱ meth ciɛ ba cɔl i̱ di dhol na. Dhol ci wi̱cdɛ rɛɛt thilɛ mi cɛ ciɛ. Gar bo̱r cär ci lät ɛlɔ̱ŋ gar mar. Ɛ Kuoth malä ci puɔthɛ. Ɛ kɛn yɛn wun wec tëë ci raan ko̱o̱t tɛɛr. Ca raan ɛ ɣöö ŋu mi dee ciɛ mar lɔ däk ɛ däk mɛ. Jɛn ɛn kulɛ ruac kɛ ji̱ bi cop kä kɛn da̱r ja̱k rɔ kɔn. Te nɛy kɛɛl kɛ ji̱ gurä. Cakɛ jɔk ɣɔn kɛ 2013. Mɛni täämɛ mi la bä nɛy raar ɛ tɛrɛ gɔ. Ci thil i̱ gua̱a̱m lat kɛ lathɛ. Kä nikɛ ciöt Kuɔth Nhial in di̱i̱t in cɔal i̱ cak naa. Ala dhɔr inan in cɔal i̱ rɛy lɔkä. Ci kɔn dee ma paran ciɛ mar. Seriously. Ma, mi nikɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t pa̱ny, nikɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t. Ko̱r mëë ran ka̱n ɛ tɛr. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈ni wä kɛ tuɔɔc. Tekɛ kɛ lätkiɛn kɔ̱kiɛn ti kukɛ puɔk kɛth kɛ kɛ. Yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin dɔ̱ŋ yal kɛrɔ ti̱i̱ŋ kɛrɔ diɛn tɛth lɔcdiɛn lakin ci lɔw lɛ te ko̱r ci ja̱a̱ŋ com ni wi̱i̱ lɔk. Kä mi la wa yun mi̱th kä mi tɛnɛ. We still happy. Kɛ dhɔra. Kä ŋäcnɛ wuni kɔ. Ɛn ɣöö ya dhɔra gaŋ. Ɛ mi ji̱n lɛl i̱ word bullying ni ti̱i̱ŋ rɔɔdu like this, we don't care about you. Kɛ ŋäcnɛ i̱ mi lät nɛ. Ŋäcnɛ i̱ mi lät nɛ. Seriously. Dhɔra mi dan ca ko̱r ɛ tɛɛr kɛ unity no. Kä ci nɛy na blame. Ka̱n a luäk kä nɛy ti ben yɛn nɛy ti cia nɛy pal ko̱r. Tɛnɛ mɛnɛ ko̱r thiäŋ ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw mi yɛ section du lut bia diel kɛ. Kä ɣöö diel nɛy kɛ jɛ. Kɛn ko̱ri tin di̱t la tɛ̈r kɛ rɛy lɔkä ni kä ko̱ri jɛ lath. Wecdä mɛ nani jɛn ɛ bok riey nhial thi̱n kɛ with jiath. Ɛ cäŋ cɛ nuɛɛn kɛ nuɛɛn ɛmɛ mi wä gaat bo̱r cär gɔkdɛ wä jɛ. Mi la liŋ yɛn ɛ mi tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl kɛ ji̱ ɛ gär gär cuɛ käm piny bo̱r cär ya kɛɛr. Ɛmɛ ni ɛn dhɔl kɛ jakɛ. Ni ɛn dhɔl ɛ kɛn ji̱ kuec kumɛ in täämɛ. Mi ca la today ɣöö thilɛ kumɛ mi go̱o̱r nɛy ɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ dee nɛy yɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ ram wä gua̱a̱k go̱o̱r ɛ dee ŋuɔ̱n ɛ kɛn puɔ̱nykiɛn ɛ general i̱ kɛn. Kɛ ɣöö lɔ ɛ ɣöö ŋot ɛ ji̱ cɛ kɛɛth. Ɛ very easy lɔ̱ŋ. Ɛ very easy lɔ̱ŋ. Kɛ ro̱l mi nyieth ba lɛl i̱ ji̱di ba i̱ woc kɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ lɔ yiëë. That is life. Thilɛ ɣöö ba dam dam mi na ti thi̱n ti na dam dam la̱t kɛ ti dam dam ni ya puɔ̱k mi thilɛ yɛ dhɔran ɔ. Mi ca lar i̱ no jɛ no. Kä mi ca lar i̱ yes jɛn yes. Cuarɛ gaat bo̱r cäär, cuarɛ kɛ liŋ kɛ li̱eŋ kɛɛl. Wec inan ca i̱ cuay kɛ kɛt kɛɛl. Cuay kɛ yɛ kɛ kɛn i̱ diaal. Ɛ yɛn ji̱ di̱i̱t yɛn jiɛɛn rɔɔdɛ bakä. Tɛɛkɛ mi cɛ yɔal kɛ jɛ cɛ lat dee wä liŋ ni kä kööbɛ. Dee wä liŋ ni kä wuror. Ram kɛɛl kä ruacdɛ jɛ la ruacä. Jɔw mɔ kɛɛliw jɛn na nɔŋ bi ja̱r rɛy ro̱o̱l mɔ kɛɛliw kulu. Jɛn ɛ yian kɛ wecdiɛn i̱ wal. Tekɛ gua̱a̱rdiɛn mi lat kɛ nyinkiɛn thi̱n. Mi ŋäc kɛnɛ. Lakin jɛn ɣöö mäc kälɛ diɛn la pal kɛ duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydiɛn. Bi raan duɔ̱ɔ̱r pal puɔ̱nydä. Bi wee nɛnɛ i̱ yieth tuɔ̱t pua̱a̱r i̱ pek dee copɛ. Kɛ ɣöö luaak deri yieth kɛ mut jɔɔdɛ. Guiy ji̱ ciɛ ciɛ inɛn. Guiy ji̱ ciɛ ciɛ inɛn la liɛ ji̱ mäth inɛn ɛ bɛ tok dɔl bɛ wi̱cdɛ cuɔt piny. Cɛ rɛ mi ciɛ inɛn. Gua̱a̱th inɛn cɛ lar ɛ ɣöö this is ɛ kac lɔrä. Nɛmɛ cɛ la too much cɛ la kac in di̱i̱t. Mi cɛ kac lar ɛ cɛ kac lar. Ɛ cäŋ lɛl ɛ ben ni ɛn gat nyam mi thiee dee jiök käm ni rɔɔdu cuɔ̱ŋ guec ni ŋä. Mi cɛ rɔɔdu buɔth thi̱n kɛɛliw. Nyuuth ji̱ ji̱ ɣöö ŋän ciɛ ɣöö cɛ inɛn ba nɛɛn ji̱. Jakä ni ji̱ kä ɣöö ber close. Thiek run rɔɔdu. Ji̱n tëëk dan ɔ. Cakɛ lo̱ŋ ni ni mi walɛ mi ba lat, mi ruɔ̱n ba nyɔk lat, mi muɔlä ba lat, dul nɛ yɛ. Biɛ dul ciɛ ci lo̱k. Ruac ji̱ dɔl i̱ tok ciɛ kui̱ ŋɔa. Guɛy kɛ nɛy cärɛ mi cakɔ pɛl. Cärɛ mi cakɛ tin la̱t kɛ kɛ ciötda. Cärɛ mi cakɛ kɛ liŋ. Ba liŋ nɛy kɛ. But biɛ moc kɛ time. Ko̱o̱mi wi̱i̱ ben raar. Ɛ wi̱i̱ ben raar kɛ jɛ. A biɛ lat ɛ ɣöö kɛn nyin bullying tin diaal ɛ tɔ̱. Ciɛ ɣöö cien kɛ nɛ. Kä ciɛ ɣöö cien kɛ ŋäc. Kä ciɛ ɣöö cien kɛ dee luäŋ kɛ lat. La guɛy ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ la muaŋni. Min bä la̱r ɛ yɛn ji̱ muaŋni. Tëëkɛ mi bä la̱r ɛ yɛn ji̱ muaŋni. Ti la nhɔk yɛn tɔ̱tɔɔr kɛ muaŋni. Thi tiŋ ro̱o̱mi dho̱ri. Ram mi la lär ji̱ riet mi jiääk ni ciaŋ i̱ muɔŋ ni jɛn kɛ ji̱. You pay attention. Ram mi la lär ji̱ riet all the time. Bɛ i̱ la riet gua̱a̱th inan dɔ̱ŋ cia wä rum i̱ muɔŋ ni jɛn. Riet kɛ käp kɛ gɔaa mi wä kɛ cop kä diɔ̱k cu ŋuandiɛn cu i̱ mat. Johnny, excuse me. Cäŋ ɛmɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ci ŋä la riet mi the same ruac in ci la today. Gua̱a̱th dɔ̱diɛn mɛ ci ŋä nyɔ la riet the same mɛ ci la today. Nɛ mɛ cɛ wä beyond muɔŋ ɛŋu lot ikɔ. Kɛ ti kɔn in ti̱i̱ŋ na rɔ̱diɛn thi̱n ruac na yiɛ pay na dap today ti la̱a̱t kɛ ti ca liŋ. Ci tha̱a̱ŋ na cikɛ rɔ̱ŋ thi̱n. Clear. Tiɛtdɛ ji̱ muaŋnikun. Rɛy ko̱r mɛ tiɛtdɛ ram mi dɔl i̱ yɛ. Kɛ min ci tuɔɔk kä yɛ. Mi lärɛ ji̱ ji̱n i̱ ciaŋ kä te ciɛ mɔ release. Tiɛtdɛ rɛy dee ram ɔ. Mi te ciɛ mɔ ri ko̱r kä bi raan i̱ la̱r. Ɛn duɔ̱ɔ̱r kä mi la wa nɛnɛ. Wec rɛy yut mi̱thä. Tiɛtdɛ ni gɔaa kä mi ci yut mi̱thä dee pen ɔ ca i̱ cɔl tɛɛk ɔ mac mi ci wä yɔ̱ɔ̱t ɔ gua̱a̱ ɛ raan ɛ tɛɛr kɛ ko̱rɛ. Riet mɔ cuc pal. Tɛɛk ɔ mi lot ɛ ram ɔ biɛny there. Dhɔra mi naan känɛ jɔkda mi riet nuäär. Mi cä ri nɛy nɔ. Jiäpä ni ti la ciɛ raan kɔ ti la go̱r kɛ ko̱r kɛ kɔ. Känɛ ruacdiɛn ku ca mi nööŋ. La ŋäc nɛy ni jɛ ɣöö mi cikɛ ben ɛ kɔ bä yuɔt ɛ a kɔ ben nä. Nɛy kɛ ŋa̱c ithok kɛ kɛ yut. Mi wä nɛy wä loc ba ŋa̱c kɛn bikɛ lɛ wä tekɛ 2 years. Bi la wä ben ɛ wan ti la wan kɛn kɔn dɔ̱ŋ bi la wä ben. La ti nɛy kɛ cäŋ. Mi cɔali ci nɛy sɛt ɛ ɣöö nɛmɛ yɛ la nyieth cɛ la kac lɔrä. Ɛ kumi tëëdi gaŋ ɛ puɔ̱ny na. Ba pät bi mɔ pät ɛ ŋal pat. That's it. Ram kɛl ɛ ci pät ɛ jɛn lɔcda kulu. Ni mëë ti na rɛy tɔ̱rä mi nɛy ni gat mi tɔk mac. Tɔk, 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 tɔk kiɛ gua̱n köör. Mi nɛy ni ram mi dɛm na ciɛ gua̱n köör. Jay ram mi cɛ lar mi jiääk. Jay ram mi cɛ tenɛ. Jay ram mi cɛ attack. Jay ram mi cɛ lar. Ram mi ca cɔl gua̱n köör. Ci na ku ca ruac jɛ la guɛy kɛ jɛ ci wi̱cdɛ jɛ rɔɔdɛ köl jiɔw. Sometime ba dhɔr i̱ wec kɛl. Min ri̱cni kɛ diaal thil ram jäl jɛ kɛɛl. La guɛy kɛ ni yɛ la mi kui̱ mi lɛl. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö mi wee nyiec na ba nɛn jɛ. Kɛ ci wi̱cdɛ ci rɔɔdɛ köl jiɔm ba pal jɛ ta̱a̱dɛ. That's it. Ci na rɔ̱diɛn bi puɔth dhakɛ jɛ. Lakin niɛn in rɔɔdan. Guɛyni tin kɔn lat kɔn kɛ. Mi ruac ji̱ ci bi wä ruac kɛ nyin wec mi dɔ̱diɛn mac kɛ ji̱n you don't even know them. Ɛ wec mɔ. Liŋni ca wee. Gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ pith thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th a ŋäc nyin kɛ mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th a ŋäc ruacdɛ mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th a ku dit kɛ enjoy mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th an dɔ̱ŋ dit tekɛ riet. Mi thiɛw mi dit la thi̱n kɛ wec mɔ dap kɛ ni ji̱ thi̱n. Ŋäc jɛ. Ŋäc ciaŋ ɛ yian kɛ jɛ, ŋäc yi ruɔl kɛ, ŋäc yi system dɛ. Ci cieŋ thi̱n. Mi ji̱n wut dɔ̱ŋ ci ko̱r yɛ tɛth thi̱n. Kɛ wun lɔ kä tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ tekɛ 15 years. Dhol mi te 15 years ɛ wut dhɔra. Thilɛ ɣöö bɛ lɛ wä mac cuäär ɛ tekɛ 20. Forget about it. Mi wä mac cuäär ɛ tekɛ 20 ɛ yɔ̱ŋ. Ciɛ dua̱r mi te mi ci rɔɔdɛ kɔa lɔcdɛ. Seriously. Wuni kɔ kua mac cuäär tuut ti kɛ 15 years bi la mac cuäär. Bi lat ni ti kɔn lat kɛ wuni kɛ thilɛ muɔŋ dal dal lä bo̱o̱k na rɛy tɔ̱rä kɛ thap thap kɛ thap thap thilɛ nɛy tɔ̱rä ya. Gɔkɛ wa kä la̱r rɛy ruɔ̱k kɛ dut. Bi macdu bi ɛ kar ŋuɔ̱ɔ̱m wec in ji̱n dho̱o̱l ɛ kɛ an dhɔr mɔ mi ca cop kä 15 years yɛ thuɔ̱k bi wä focus. Kɛ wun ti kɔn ci wä yɛn ɣɔ̱kiɛn, that's it. Wä ruacni ji̱n kɛ wun ti del. Ci la wut already. Ci la mature. Thilɛ tëë kun a lɛ ben tuɔɔn tämɛ kua mac cuɔ lɛ ben took. Ci na rɔ̱diɛn yop ɛ jakä kɔmɛ din la̱a̱t kɛ ni ti ca liŋ jɛ wi̱cdɛ lɛm thi̱n. Mi ci wee guiy i̱ duɔ̱ɔ̱n ɛ la yuth ni wi̱cdu jɔw. Biɛ guiy ram te run an di mi ŋot kän mature lään in ti̱ti̱. Bɛ wi̱c na lɛni thi̱n gat mi yɛ tekɛ run an 14. Yɛn pa̱a̱rɛ ni kɛ man kɛnɛ gua̱n bia pay attention. Mëë ran mi ci thil ti lätdɛ ti cɔal i̱ program ni kɛ ti kuɛ set. Kɛ wut la tɛkɛ program ni kɛ ti setdɛ. Mi cɔal kɛ wut tɛkɛ agenda ni kɛ ti la nyin wura ti cɛ set rɛy tɛkädɛ. Bɛ rɔɔdɛ cu distance. Kä cɛ bä thɛ thap thap leŋɛ kɛ män leŋɛ kɛ guar nyiee leŋɛ kɛ dhɔl. Bɛ rɔɔdɛ cu distance. Bɛ cu cieŋ kɛ ciaŋ mi luthɛ rɔ. Ɛn ɔ riet lar ɛ kɔn jɛ make sure ɔ bɛ wä pɛn piny di ba wä liŋ di. Gat mi tekɛ 15 ba tuɔɔdɛ ba marɛ ituuni wuni. Cɛ la dhol ɛn ɛmɔ. Ca gar walɛ ka̱n a gar ɛ wut. Ti lat kɛ wuni bɛ kɛ lat. Thilɛ mi cɔal i̱ latkɛ. Mi yɛ ŋot tɛ nyuɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱ɔ̱r dɛ thap thap dɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Thilɛ mi ba lat kɛ kui̱dɛ ba ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ kɔl. Ci 100%. Ba päl. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ kui̱ yɛ ruacdiɛn kui̱ kui̱ yɛ. Dak nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ruac. Kä kɛ mi ci raan wee ruac ɛ cäŋ cɛ yɔ̱ŋ. La ŋäc ɛmɛ nan in lɛlɛ. Cäŋ bɛl ɛ wä cuit. Kä cɛ buth thi̱n ɛ thap thap ni ciaŋ ɛmɛ ca lat cɛ ku thoŋ luny thi̱n cɛ tëëdi la lueek ɛ rɔ bä. Ni ɛn kä live video ni ti ruac na thi̱n in tääŋ. Mi cia wee ku yɛn pay attention. A cia wee liŋ raan tin kɔn in dɔ̱ŋ lat kɛ ram ruac ɛ thap thap lään nyin gan. Bia kä ji̱ jiök ɛ jiɛ ɣöö nɛnɛ just move. Gääk ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö min lat i̱ ca iliŋ. Clear. Tɛkɛ gua̱th ti wakä ja̱c thi̱n kɛn ti diaal lat kä ti. Mi ci lɛ wä too far lɔ̱ŋ ba i̱ jiök yuth ni waŋdɛ piny, what is that? Ɛŋu ruac ji̱ cärɛ mi ci wut rɔ kɔl why? Ni ɛn min lat i̱ ca bi liŋ. Go̱rɛ wä bi la kuɛni kɛ päl piny mi tɔt. Ba kulɛ liŋ naath, ba kulɛ wä lɔɔc naath, ba kulɛ wä ji̱thni naath. Ro̱l lueek na rɔ̱diɛn. Ɛ ji̱n tëk nɔmɔ. Kä kuan na ta̱ ba wä ɛn ram mi yi wä thok social media kɛ däär baŋ. Ba ŋa̱c ɣöö liŋu la ba nam idɛ wɛɛkɛ culture. Wɛɛkɛ topic, mi la cɔal i̱ community ni ti ruac na thi̱n nyin community. Wɛɛkɛ la politician. Tɛ ti bɛ wä lat kɛ nyin politika. Wɛɛkɛ la ŋu ba position ba kɔn make sure ba ŋa̱c. Kɛ ci na bi wä mix. Ci ŋɔaani bi wä mess up. Ɛ ji̱n politician. Ɛ ji̱n kuäär community kä mi lat nyin community kä. Ɛ ji̱n ram mi ca pämu. Ɛ ji̱n ŋu. Ba i̱ kulɛ liŋ di. Mo ji̱ ram mi lat ni nyin community kä cikɛ bi mat kɛ nyin gagaŋ. Mi tëëkɛ peny mi ci lɛp ɛ lɛ ɣöö lat ni nyin community ni thi̱n. Bi no̱o̱ŋ ni ni nyin community cäŋ tëëkɛ raan mi gak yɛn bia wä gak kä your personal page kɛ ɣöö page mɔ lɛp ni yɛn nɛy diaal. Ɛ ji̱n i̱ ji̱n ŋi̱i̱c, mi ji̱n ŋi̱i̱c, bi na ŋi̱eec. Kɛ behavior mi tekɛ respect. Mi ba kulɛ dɔp ɛn i̱ tin kɔ̱kiɛn. Mi tëëkɛ mi lo̱wi, tëëkɛ mi ji̱n i̱ wi̱i̱ lat. Biɛ wä lat kɛ personal page du. Bi wä gak kɛ na thi̱n gua̱a̱mi. Ɛn page na ni ci rialikä, ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ mi ba liŋ ɛ cië mɔɔri. Kä mi bi lat. Mi ca i̱ jiɔ yiëëth i̱ leni jɛ bi focus. Kɛ tin kɔn in cɔal i̱ cuɔmni. Yɛn tëëkɛ mi ci lo̱k bi lat kɛ level ɛn a nɔŋ la level cumä. Tɔrɔ ɛ jɛn tëëk ɛnan ɛ dɔ̱ŋ yian kä tëëk. Nän mi ba la̱r yɛ ruac ɛmɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔra. Ko̱r ɛnan te rɛy lɔkä, we not support it. As a woman, ci nɛ yɛ nhɔk. Ko̱r ɛnan cɔal däk na rɔ̱diɛn. I̱ tɛɛkɛ ciɛ nyɛ ŋueen ti ca rɔ̱diɛn ben jiäk kɛ kumɛ Salva Kiir. Bia rɔ̱dun bɛ ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn ciɛ nyɛ ŋueen kɛ kumɛ Salva Kiir. Gua̱a̱k ɛ wal. Ɛŋu pen yɛn ɣöö bia rɔ̱dun ŋa̱c? Bia yut tekɛ unity mi ŋa̱c kɛ ni wän. Ɛn nɔmɔ ciɛ go̱o̱r däkä. Kä mi cɛ i̱ cuit ɛ thil nɛy ti kua i̱ support gua̱a̱r mi ti thi̱n bi rɔɔd wä mat kɛ ram mi cɛ cuit. I̱ bia unity cieni i̱ bia wä connect i̱ bia wä strong i̱ bia na kulɛ ben näk in boy mɔ kä ŋot mänkun mi̱th kɛ kɛ yukɛ. For what for? Ji̱n mi ji̱n turuk deri ciekdu yo ta̱th amarɛ. Rɛy ro̱o̱rɛ mi di̱i̱t mi lat kɛ ni amarɛ ni thi̱n. Ci män ku dee lɛ ŋot tekɛ kuany kuany jäl kɛ kɛ pa̱a̱tkiɛn ciek kɛ män ɛn itin kɔn in dɔ̱ŋ thil raan position mi kuɛ ran. Carɛ ni ɣöö bɛ bɛl kɛ la̱t kɛn ɣöö bɛ ɣɔ̱kɛ bɛ kɛ yop. Derɛ yop tëë gaat dhɔaarun ti wi̱i̱ gɔ̱a̱r ti dɔ̱ŋ bi lɛ wa pi̱w cɛ dhɔaarun run. Ba mi gɔaa lät i̱ ɣɔ̱ bɛ lɛ tëë gat mi lɛn yɛ lɛ wä tit. Bi mi gɔaa du la wä bi ja̱l i̱ yɛ rɛy ruɔ̱p kɛ gaat inäk yɛn i̱ gaat thun i̱ dueli. Bɛ ni kä ruac. A i̱ ɣöö jiääk bɛ na lo̱c ciöl kuän. Ba kuän a i̱ ɣöö ba lo̱c cam. Bi na kulɛ thia̱a̱y wa ko̱r wä nyɔk no̱o̱ŋ ba yuk ɛn in ca ciöl gaat. Ba bi nyɔk tɛŋ piny thok gan i̱ tɛɛkɛ mi görkɛ. Ɛ leŋ wun ɛmɔ mi cia wä liŋ yɛn ɛ kuɛ make sense. Mi nhɔkɛ a i̱ ɣöö gaat ɛ däl a ɣöö a i̱ ɣöö cɛn. Ciɛ kumɛ mi dee yiëëth kɛ na. Ciɛ ni ɣöö kumɛ mi yiëëth kɛ na kä ŋäc jɛ ɣöö thilɛ riɛk kɛ ca. Tëërɛ ko̱r ɛ ɣa̱c ɣöö ŋäc jɛ ɣöö jɛn ɛ ko̱r kumɛ. Thilɛ ca mi gueerɛ. Thilɛ duun ca bä mi yärɛ. Thilɛ ram mi mayɛ kɛ buɔ̱m. Mi tëëkɛ mi go̱o̱rɛ bɛ cam bɛ thiec. Ba wä go̱o̱r jɛ kua̱r kɔl a kua̱r wei ŋäc ɣöö kua̱r wei tekɛ buɔ̱m kɛ ɣöö wei weidiɛn. Jɛn teni jɛn wi̱i̱diɛn kɛn ti diaal tɔ. Ci jɛ nhɔkɛ ɣa̱c ɣöö gär. Derɛ la ɣöö ɣa̱c ɣöö tɛm mi no̱o̱ŋ mi cɔl luŋ go̱l. Kä cɛ lɛl tekɛ buɔ̱m wei kɛ ɣöö resources ni cikɛ te tetdɔdɛ. Resources South Sudan kɛɛliw jakä kumɛ Salva Kiir thilɛ mi lätdɛ kä wei. Kɔwä ni jɛ raarɛ kɛ ɣöö bɛ ti muɔth muɔth kulɛ wä nööŋ ba gat weydɛ kulɛ ben a. A jɛn buɔ̱m kumɛ kɛ min te yɛn thi̱n garɛ. Lanɛ rɔɔdan thuɔ̱k. Kumɛ Salva Kiir thilɛ mi dee ri mi lät kä yɛ mɛni cäŋ kɛl. Kä yɛn gaat nuäärä min ku yɛn car in tämɛ rɛy tëkädu ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n bi rɔɔdu lɔ jiɛc i̱ tëëkɛ kuäär mi go̱o̱ri gar guurɛ kä thi ji̱n. Dhin ɣöö diri kɔn jiɛcni gar guur diri kɔn jiɛcni ji̱ li̱th biɛ kɔn ka̱m raar bɛ yi kul ben thi puɔɔt kä bɛ yi kul ben nyuɔ̱th dup ti kɔn la̱t kɛ kuäär. Ami ci gar guur naŋ kä thi ji̱n ji̱n kuäär ba lɔ kuany raar cɛ i̱ bi nyuɔ̱th naŋ kä thi ji̱n nun. Mi ku kɔn wee car kɔn. Mi naŋ gar guur kä thi ji̱n bɛ te kä thi ji̱n. Kä bi rɔɔdu lɔ jiɛc i̱ tëëkɛ kuäär mi go̱o̱ri. Mi naŋ gar guur kä thi ji̱n cɛ i̱ bi lɔ nyɔk naŋ kä thi ji̱n. Mi kɛ yɛn gaat ben tiɛw. Ɛn tin kɔn i̱ ci ciɛɛr kɛ kui̱ Riek Machar. Riek Machar ɛ gatdun mi naŋ gatdun kä thi ji̱n ɔ. Cɛ i̱ bi naŋ kä thi ji̱n yɛn ɛ yal ɔ ka̱m kuäär. Kä mi kɛ yɛn gaat Pan Gak te gatdun kä thi ji̱n tu. Mi naŋ gatdun kä thi ji̱n ɔ a cɛn ca i̱ lo̱k ka̱m kuäär raar. Cɛ i̱ bi nyɔk naŋ rɛy nun. Kömi yiɛn a ɛ kumɛ mindiɛn. Ani jɛn kumɛ Salva Kiir ku kɔn jiääk ri la latdɛ. Mi kut tha̱a̱ŋ a lɛ wee ɛ kum mi thuɔ̱k. Kä mi kɛ yɛn gaat ji̱ käny mi yiɛn Puɔt Kaŋ ɔ. Ɛ yiɛn Puɔt Kaŋ Col. Kɛnɛ gat wec lam. Mi yiɛn kɔ kä yɛn gaat ji̱ käny. Ji̱n gat ji̱ käny inɔ mi jiɛɛr rɔɔdu ɔ tëëkɛ kuäär mi go̱o̱ri. Cɛ i̱ bi nyɔk naŋ rɛy nun. Ani bɛ i̱ nyɔk naŋ rɛy. Kä gat lɔɔkä min go̱o̱r jɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ kuäär mi go̱o̱rɛ. Kui̱ Salva Kiir today. Mi yiɛn gat lɔɔkä nɔ mi ya yiɛn ɔ rɛy ɔ cɛ i̱ bi naŋ rɛy. Ko̱n kum mi yiɛn naŋ ɛn i̱ cɛn kum nɛmɛ kui̱ yɛn lɛ go̱o̱r dee yɛn ɛ lätdä kä. Bia wä nyɔk lätdä kä nikä. Ŋuɔ̱t ɛ cäŋ ci ku wee i̱ ji̱ raandɛ mi wee wä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱ bɛ i̱ nyɔk yiɛn. Pa wadu jaanikä biɛ wä thacnikä kumɛ. Kɛn nɛy ti diaal ca yian yian kɛ kɛɛl kɛ kɔmnikiɛn. Amäni ji̱n bä ba inyɔ yiɛn kɛ kɔmdu. A leŋ wä kulɛ go̱o̱r kuäär mi thil mi bä lɛl yɔ. Mi wä kɔn ka agekɛ. Mi näk kɔn rɔ̱dan kɛ duŋ kɔmni nɛn ti kɔn ca yiɛn. Ɛmɛ ca ku yiɛn ɛ Puɔt Kaŋ ɔ bä ku riɛŋ ɛ guɛm guɛm bä wa̱a̱ kuäär. Mɛ ca ku yiɛn ɛ Riek Machar bä gua̱a̱r ɛ ku naŋ ca dee nyɔ naŋ ɛ gat jurä. Mɛ yiɛn Riek Machar cɛ i̱ bi yiɛn. My question to all of you. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ wuri kɛ te yɛ raar. Ku yɛn bul ɛ lɔ Puɔt. Kɛ riɛk nɛy ni ca yiɛn. Mi yiɛn kɛ kɛ nɛy tɔ̱ cɛ yɛ bi nyɔ yiɛn. Kuäär Salva Kiir dan tɛkɛ gan nuäärä mi go̱o̱rɛ thi̱n. Mi wä na kä agikɛ. La no̱o̱ŋ ni raan ram mi ci la rɔ bɛ nuäärä nä bɛ no̱o̱ŋ bɛ ka̱m jɛ. Bɛ li̱ep wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö bɛ na lɔ̱nä. Yɔ mi ciɛ guic cɛ näk na thɔl. Ɛn plan ni kɛ diaal ca kä wi̱i̱ ni nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thil plan mi ci in rap. Ci cɛ thil plan mi ci in thil. Bɛ naŋ. Ɛn kɔm bɛ nyɔk nyuur wi̱i̱dɛ. Bɛ rɔɔdɛ nyɔk gui̱i̱kä kɛ ram bi na bɛ nyɔk näk. Mi ciɛ no̱o̱ŋ ram ɔ cɛ ben kään ci plan in jäl kɛ jɛ ram ɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ tim ɛ ŋi̱ny. Bɛ kɔmdɛ nyɔk naŋ bɛ rɔɔdɛ nyɔk nyuur wi̱i̱dɛ. Mi thilɛ idea du mi ku in a brɛ in nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri thunä kä Gambɛlɛ tu Bentiw. Ba i̱ woc wi̱i̱ kɔam ɛ yäŋ ji̱n gat jäŋ. Mëë cɛ Bol Mel no̱o̱ŋ. Mëë cɛ pa wat ɛ bä ɣɔn. Kɛ dee Uganda kɛɛl. Mëë cɛ kään kään ɛ wi̱i̱ ni ɣän yɛ woc. Nɛm them kɛnɛ i̱ tëë diaal ɛ kɔn ɛ la buäny wi̱i̱ kɔam ni mi cɛ wee jiɛn. Mɛni ni nyaadɛ te mi ɣɔn ni pa wadɛ. Mi wä pa wa nyaadɛ wä thil luɔt. Bɛ lɛ nyɔk guär.